hambai sini media takukno sentini mari mani ke kaisa bisas khaigai khana 13 tarik Desember notoi sing tini luk prothom panda sini tibra hani tibra sa IPF ti party ni trok theke sing tibra sani bangai sing diman khaimani tini alada rajyo o alada rajyo notoi sing kaisa luk prothom pandang nai khana jorago bonotoi ang tini IWF tini Presiden enggai tei ani gandaro tongo sini bai koto bo IWF tini advisor chairman Sumitra Deborma sing tini kenoi sini dol tongphano sing tini kenoi logego phaigai tini sing saklani ma angkha sini lokorongno ani jati sini jati do pharono tini kok hungke haisi sing jotto sing 2009 ni simi sing tini IPF tiro tibra hano tini tibra hani tibra sarno mothangani phiyogani bangai sing alada rajyo sangai phaimani titi edisibo tini soba khaigai phaithani go sing tini bo tak pojonto sing tini alada rajyo tibra len sing mala yakho je maya sak sing andolon ma khlainai sing tini soba ma khlainai khana jorago 13 tariko sing tini luku kuthum pandago jottono phaigai sini tibra sa tini tibra je tini sing IWF tini kai sangathoni ngai tini ang president ngai tini ang jottono kobongni musugu jottono kobogu tini CPM hoya BJP hoya tini motha hoya IPF ni sini sobaya joto tibra sa 12 loko 19 dofani bangi soba khaithani go joto luku kuthum pandago manjak phaibegani ba joto ani jatiro ani takuk tei bukuk sono jotono tini party no hingsa khayagai tini selengyagai tibra sani mo thangjagani bangai phaigai jotono subaso khaipegani bangai si ang tini kokosaro tei koimung narogo